Абон Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты уыд фарӕстӕм ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци «Молодые ученые в решении актуальных проблем науки», зӕгъгӕ. Арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕрыгон ахуыргӕндты ӕмӕ специалистты совет, Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ нӕ горӕты уӕлдӕр ахуыргӕнӕн университетты хъӕппӕрисӕй. Ныхас дзы цыд, ныртӕккӕ наукон куыст цы фӕсивӕд кӕны, уыдоны сӕйраг фарстаты тыххӕй. Ӕмбырды уыдысты пленарон ӕмӕ секцион ахуыртӕ дӕр. Архайджытӕ дихгонд ӕрцыдысты секцитӕм гӕсгӕ. Уыдоны хсӕн инженерон, техникон, медикон-биологон, хъӕууонхӕдзарадон, юридикон, экономикон ӕмӕ гуманитарон наукӕтыл. Уыдонӕй иууылдӕр бакастысты докладтӕ ӕмӕ бӕлвырддӕр радзырдтой, цы темӕтыл фыстой, уый тыххӕй. Основная цель мероприятия – дать возможность молодым Ацы мадзалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлой, зонгӕ кӕной. Уыимӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадӕй дӕр пайда кӕной. Уӕдӕ магистратурӕйы чи ахуыр кӕны, уыдон та хъуамӕ ӕнӕмӕнг сӕ наукон куыстытӕ мыхуыр кӕной алыхуызон журналты. Уӕдӕ уыцы куысты тыххӕй та хъӕуынц фӕрӕзтӕ. Уыдон та алы ӕрыгон ахуыргондмӕ не сты. Нӕ хӕс у ацы фарстатӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Абон ма ацы конференцимӕ саккаг кодтой кадджын уазджытӕ дӕр. Уыдон кӕд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕрӕсейы Академийы Цӕгат Ирыстойнаг наукон центр, хӕххон-металлургон ӕмӕ педагогон институттӕ ӕмӕ иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕн бӕстыхӕйттӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕрцыдысты Санкт-Петербург, Стъарапол, Краснодар ӕмӕ Дагестаны ахуыргӕндтӕ. Это всегда праздник. Махӕн ацы конференци бӕрӕгбон у. Архайджытӕ дзы кӕрӕдзимӕ аразынц ӕнгом бастдзинӕдтӕ. Пайда кӕнынц кӕрӕдзи зонындзинӕдтӕй. Алкӕмӕ дӕр дзы цавӕрдӕр хъуыдытӕ фӕзыны. Уыцы-иу рӕстӕг кӕрӕдзи куысты хъӕндзинӕдтӕ дӕр раиртасынц. Уый та уӕлдай пайдайаг у.